लोगोफोर पार्कआव मोनफैलायबाय मोनसे फ्लाग नायफैदों मा नायदों आजा नोंथांमोन देखायलांनो होनै आबा tuh apa tuh ini agak tuh yudang nah mah itu pas chicken momo senang ah ini kakek nenek lah, kayak dalam juga ada. Kenai lega pas maaf saya serat, ada. Baca ni gila boleh, boleh. Kakak nanglah kan? Dah, ayo. Dah, फिसाला बेयाव गेलेगासिनो ओइनै लोगोफोर नै ओइनै गोजौआव एरि ओरै फै ओरैबो न' बानायबाय बानायनोसै आरो फै फुख्रि जावदों जाग्रा लोंग्रा बानायनानै साहा लोंना नांसिगोनहाय साहा बेखौ मजबुत बानायबाय एबार नै थालाय होसिगोन खोमा
माबादो खोनो फिसालाय बाथारल' गाखोलायाबा गाखो दे फिसालाया नाखायनो बियो मोजां दानो रोंलायदों लोगोफोर बेरायनो फैदों जोंहा फैदो Ziladi. Kenal. Dah karbelai. Kalau deh, tidak saking lah. Ada aja kan? Dah ajak keluar. Gidennya soal giden. Ya, apa? Hai deh. Gidennya. Beraya, fight mana? Kalau sokan.
नैबे जाहैबाय उन्दुग्रा आरोखि ना लोगोफोर नैबेयाव उन्दुनो हायो नै उन्दुग्रा दङ नैयाव नै बेयाव मोजां मोनथारबाय गेलेनो नै थाथ'लाय मा गिदों लामायाथ' सिमायलांनाय Misalnya dia aja. Hai. Bye. अरे बाप बहुत अच्छा लग रहा है देख नहीं गोल ओंखारलांबाय आरोखि ना लोगोफोरनि गिदिंबाय था दे गिदिंदोलाय आरो फारसेखै गिदिंदो दे गिदिंबाय था दे गिदिंदो दे Opposite sex, friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Iya di dolong dong mana? Ah, dia 有事找我这个。Tawa gidi-gidi berapa?
ini black color nih. Papa potong, gue mau potong dulu. Nah, itu kata dia jangan sih udah boleh aja kan. Tapi ini mah terhadap zula. इधर देखो अच्छा कुछ